Tini ang norokno hain hai kaisa motivation sawai khanarnai. Ang norokni takuk Andrew Debbarma. Baya busong जों o संसारो गोबांमा borok baino nuglayo sinelayo. Pheba जों puila kaham ke wansuk yawi jesa borokno phano phatcha poito khlaimani eba gedalmani chaya. Tamni khunke o संसारो 89% borokno tongo. Borok nini mungsa phano kaham khlaya. Tamukhe nono derarunani hamya khlainani simino chugo. Kebangkuk borokno omo hai mistake khlayo. Abo ongkha gedal borok bai sinelaimani bisingtei eba business khlaimani bisingtei eba ke samung khlaimani bisingtei borokno sininani kebangkukno जों mistake khlaiyi tongo. Aboni bagui nini poito khlaimani tai sinijak borokno paithoko hunke nono derarwei gelangui thango. Romdi bisikba bayap kahamke tonglaimani no saljani ni hamya khlaiyi nono siniya ngei thangui mano eba bisikba nung relationship tongmani borokno saljani ni kena ari ngei nono joli nai naisler nai ngei thango eba bisikba nukung khawai tonglaimani no salja kaglai bo thango. Afro nung wan sugui manglak je borokno nung poito khlaikya a borokno nono dukari wei nini bekhano sebai gelangui thangnai. Aboni bagino puila borokno siniwei borok bai gedalnani nango hake nung kebangma problem ni yakni kati wei mannai. Hake phaidi ang norokno sawai khnarnai borokno sininani kaidok lamano teye nungni ni langmao kebo bai friend relation business relation love relation tai family relation khlainani sikang borokno siniwei halokno manjudi tebo bai gedaldi. Number 1 tatal sanai borokno jebrofano poito ta khlaidi tatal omahai borokno sao je borok mungsase kogrokhan ke o kokno naragya. Aboni bagino nung kebono poito khlainani sikang bini kok samani kogromani rogo amjogui naidi pia je borok nono waire wai tatal sawei bandiwo nung bono waire wai poito khlainani ta thangdi. Number 2 belai thamsi kutung borok bai nung jora kolok tongui manya salja nung bo bai kaklainani no nangnai. Aboni bagino belai thamsi kutung borok rok bai nung ta tongdi thamsi kutung borok rok jebrofano nono khakjang rwei manya salbrung no nung bono koi ma tongnai bini hamjakma manani bagui nung request khlainani nangnai nung bini chaya phunugui bo bini chaya rokno kosiglak tai nakar bo sanglak hake nung abo hai borok rok bai salbesek tongui mannai tamukhe nung abo hai thamsi kutung borok rok bai kaglai tongmani noni ni bagui kaham ngnai. Number 3 borokno mokhang nai ta sinidi tamukhe puila nung bini tongmung te samung no nai je sinidi abo haino nung ganang borokno sininani thangkangke bini rang puisa সম্পত্তি no nai ta sinidi nung puila bini samung no si amjogui naidi bo bahai rang aji khana tei bo bahai ganang ongkha bo samung kaham baide rang aji na samung hamya baide rang aji abo haino nung borokni mokhang tei goron no nai bo borokno kaham hnei ta wansukdi tei bo bai ta tongdi puila nung bini character tei samung no si bujiwi naidi bo bahai borok. Number 4 bukuk sidra sanani loi ganang borok rok bai nung gothanani ta muchungdi tamni hunba bukuk sidra sanani loi ganang borok rok borokni wansukma tei samung khlaimani rok bo bebakno sidra abo hai borok rok no ungo bokha sidra no mokol bai nugui manya phano bini bukukni je kok samani rok no bini bokha no sinimung ro aboni bagino nung bukuk sidra sanai rok bai ta tongdi. Number 5 loop ganang borok rok bai ta tongdi loop ganang borok rok no selfish bo hnei जों sinewo tamni hunba borok jephur phano sakni bagui simino kaham wansugo te buini bagui wansukma koroi borok manani muchungmani rogo simino bokha jogo jogo ngei tongo pia samung kaham no khlainani borok muchungjagya abo hai loop ganang borok rok nini bayap eba nini hamjakma borok ngei tongphano borok no dukari uibo mano te tatal sawibo mano. Number 6 butua borok rok jephurpano success khlainani lamao koroi pia loss khlainani hingke borok mano aboni bagino nung nini samungko butua borok rok bai thancha ta khlaidi butua borok rokni sinimung ongkha omohaino borok kok sakangke kok sakra buino kok sanani jora rok rwya butua borok rok huija kok rokno buino share khlaio butua borok rok dukhu nangkhangke sakno chaya hini wansukui sakno dera rwei rok tongo aboni bagino nung abo hai type ni borok rok bai
ta kathadi eba nung abo hai butua borok rok bai ta tongdi pheba nung man khangke abo hai butua borok rok no phwrunggi redi te borok no intelligent eba buddiman nani kok rok no phwrungdi phia nung butua borok rok bai walai nyani le ta thangdi tam nung ke butua borok bai walai khangke nung bo butua ngmani no klayo hake bayap song kha khlayo tini no o video no norok sajak khana hni hake tomung no norok tini no o video no sajagui tongkhangke norok ni bayap rok ni thani bo o video no share khlai redi te sajak khangke ba like kaisa roi redi tai je katal fai tong nerok ani channel no subscribe khlai na di tai bwskang go norok tebo omohai motivation te story video rok no mannai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।